da da ma da ga ma da ni re sa ni sa ni sa da ni ma da ma da ga ma da ni re sa sa ga ma ga ma ga ma da ni ga ma ga ni sa ga ma da ni da da ni sa ga re sa ni da ma da ni da ma ga sa ni da ni sa ga ma da ni sa ni da ma ga sa ga ma da sa ni ma ga ni re ga ma ni da ma ga sa ga ma da ni sa ni sa ni sa ni sa ni sa da ni ga ma ba da ni ga ma ga ma da ni ga ba ga ma ga re sa ni da ni sa da ni sa ga ma ga sa ga ma da ni da sa ni sa re sa ni da ba ma ga ma da ni da ma ga re sa ni da ni sa ma ga pa ma ni da ma ga re sa ni sa ma ga pa ma ni da ma ga re sa ni da da ni sa ga ni sa ga ma sa ga ma da da ga ma da da ni ma da da ni sa ga ni da ni sa ga